Hambai, puila media rokno hambai ma rio. Tini chwng Amarpur ni wngwi kaisa kok ma phirok lai sinai. Miya o je Kok Tripura o chwng kaisa news channel o nukmani. Chini Tipra ha o borokno bumung gwnang wngwi tongmani ekdin salsa. Tei kaisa hwnkhe Purbo Asonni MP borom gwnang Rebati Mohan Tripura. Tei TPF ni ojamajwk age tongmani tabuk BJP ni Vice President Patal Kanya Jamatia. Borok je miya social media o je chwng nukjakmani, puila ang sana muchungkha bo se mwnwina muchungo. Bo din salsa Bangladeshi go back hinwi Tiprasa rokno mwthangna hinwi haching kolsa phano buino riya hinwi kok sai tongnai borok. Tini hani bubagra 28 tarikh o je hunger strike tongnai hinmano twi bo bengai kok samani. Belai abo chaya, khwnathokya kok. Tini Tiprasa rok joto se oro jagao mukti kwlaijak, baksa ba kaplaio, baksa ba Ishorno duai nalaio ba surio, obo hai khe tabuk wngwi tongma jora se bole. Bo bubagrano bumung khuphano emon je basa sitra bai khe bo bumung khukha. Pradyot, Pradyot se abo hai se sao bo. Sawi tini buini barindaro bo ekjon vice president wng tongwi aswk dami nami ukui kaisa leader wngwi tongwi bwrwini. Wngwi tongwi se bo oro jagao borokno sao tam hinwi sa. Bo sama ro Pradyot ni loge kebo ta thangdi. Hunger strike khlaimani, hunger strike khlaina bagwi de Tiprasa rok Greater Tipraland sanlai. Abo hai sama rok. Ekdom meaningless. Ekdom bini juggo kwrwi kha. Obo hai khe Tipra hani Tiprasa rok bono khoma khaiglak omo hai khe. Aboni bagwi ang obo tini social media twi kok kwchangna muchungo. Tabuk saka saka next time santang thung. Ang bono ekdin salsa borom riwi bini songothono porjonto, bini meeting porjonto onek jaga thangkha. Thangwi phaimani nugwi phaikha bono. Bini je discipline khaijak, je command tongo bini strict attention khlai salute riwi ha kholwi mandul hai khe hano dului bwchango pherwi swmai tangwi bo. Illegal migrant no rwkhlai rohormaya sak ang o ha o vote bachaya hinwi sai tongnai borok. Tini bahai khe Bharatiya Janata Party ni National Party o thangwi bo ojama wngwi o kok sai tongmankha. Nwng khaimaya khe khaimaya, nwng khai tongdi BJP. Abo chwng kebo nwng bagwi badaya. Kintu kaisa borok sanwi tongkha manthaino, sanwi tongmani ek bosor kakha rinai, rinai, rinai hinwi bubagrano thokogwi tongmani. A thokokjakmano bubagra tini mukti kwlai kabwi tongo. Abono bo bahai khe bengai kok saimankha. Abo ekdom chaya. Abo hai hinkhe chwng next time o, next din o bono Tipra hani borok, Tiprasa rok pahar oncholo kanani chwng bono sujuk rikla. Obo hai obostha o tongo. Aboni bagwi ang tini oro bisingtwi kok kwcharna muchungo, media ni bisingtwi kok kwcharna muchungo, tei kaisa hinkhe Rebati Mohan Tripura. Ari Rebati Mohan Tripura ekdin salsa bo sinijak ya ble. Tini MP wngkha, jonogonni vote bai phan mankha bo, tini MP wngkhamani pore o bo tam wngkha. Ha? Tini bubagrani je demand no twi je andolon khai tongmo, jekunu program o bubagrani no hamya saya sak bo, eko se khlai maya, meeting khlai maya, abo tamo? Nwng sandi, nwng Jonojati Morcha ni nwng MP phano wng tongdi, abo nini kuno wng koya. Kintu nwng tini jonogon bagwi nwng sana hin thangwi tini kendro sorkar o nwng sana thang tongwi tini sujra tei kok thaisa phano sai maya bo bahai khe tongwi tini bubagra samale tam bagwi bo aro jaga o aswk kok pherokna nangkha. Pradyot ji, Pradyot ji, obo de bini basa, obo de kaisa MP ni tongmung, ha? Bo bwswk aswk dami nami ni borok wngkha, bo sikito wngkha na thik ase, sikito wngkha omo hai kok sana nang hai da. Ang din salsa nini media no ang sajak, bono 3 foot hin samani, bo juggo ya hini. Lekha pora tongphano bini juggo ya, bini gyan omo hai kwrwi. Aboni bagwi no ang Purbo Asonni MP Rebati Mohan Tripura no ang bono sana muchungo, bini bumung khe actually sana thangkha khe bwrwi rokni bumung hai se. Aboni bani karwi no bo omo hai khe kok sakha na. Borok mangnwi tabuk je kebo saya, tini Bidyut Tipra Motha phai, tei waisa thangma se, tei waisa oro jaga support khai bo khe sai, sai si tongmano. Nwng khaimaya phano support khlai sa de. Borok khe direct se kok sao. o je hunger strike no twi se direct borok kha dungma khe kok sao. Aboni bagwi chwng belai khe abono silingo, abo hai kok rokno totally bad khaina wngthung. Aboni bagwi ang borokno kok kwcharo, nwng jodi se Tiprasa ni bagwi nwng se kuno samung tangmaya phano nwng jonojati wng phano tangdi, tobo chini manthai santhani le nwng bada tangdi. Nwng jodi se bada wngkha khe sara Tripura ni Tiprasa rok kebo nwngno khoma khaglak. Agami dino Reboti Mohan Tripura ni bini koyek din si tong sible, jokhone Lok Sabha declare thangnai bini scope pujo tonglak, aphuru nwng saimano elaka o tamo wng. Bo sana nangnai ble, jonogono vote sana nangnai ble. Bo tini vote maya ba bo MP ma bachaya phano bo aro jaga o prochar to thangna nangnai ble. Kintu obo hai khe Tiprasa rok chup tongla. Aboni bagwi tini aswk jora tini ang kok kwcharo, aboni bagwi borok mangnwi je kaham khe tongna thung, kintu borok jukgo ya phano chwng abo nokma bai chwng ma saka, abo se kok kha. Aboni bagwi borok saimano chwngno, borok kok sama omo hai borok se chwngno kok phirok tong phano hinmano. Kintu bini kokno le aswk se chwrai phano kok phirok hinwi moto wngkha. Aboni bagwi Tripura hasteni lukurokno obono phainai 28 tarikni je chini Bubagrani je netritwe hunger strike no joto aro jagao participate khlai, jotono sohojogita khlai, chini hunger strike no kaham khe khlaina thung. Obo choba sudu Bubagrani simi ya, 12-13 lokho Tiprasa thangwi tongnani bagwi se o choba. Aboni bagwi aro jaga jotono logi ri phaina thung. Hambai. Kintu ang nai nai mani buini dagi mung tongnai borok bisingtwi borok chungma bo tongnai. Sudu bui bo dagai jaknai ble na, kwbangma MLA tongo, kwbangma oko tongo, neta tongo. Buini khuk twi le aswk perya borok mang twi le bisi bak bahai khe aswk kok perkha. Ang le uansuk nai mani borok bui bai dagimo bo tongo, ar borok sak sak chungwi pot no lup wngwi borok o kok samani. Tang hwnmale chini Reboti Mohan Babu je MP tei waisa bo Purbo Assam no ticket mana bagwi bo hamya hamya sai tongkha na. Bo ticket manwi bo tini Agartala o nwng AC room o tongma bai to Tiprasa rokni susto ya ble. Tini tei waisa ar jaga thanani bagwino bo o kok sakha na. Actually ang khna mole bo agami dino tei ticket mangla khain khna ta. Abono.